Stay away from crime. Most of una no dey believe that word. Crime no dey produce good fruit. Mbanu. Our great legend, R. Kelly, I know say some of this Gen Z no go know am. Wey sing, "I believe I can fly." E don dey police custody for some time now, and government never ready to release am just because of the crime wey e commit. Unto say e dey like to dey knack small small pikin kpekus, na e take enter this one corner. And una know the funny thing, dem don announce when dem want to release this young man. Na 2045, 1st of December. Now now, we dey 2024. Una know how many years be that one? Pikin wey dem go born before that time, e don turn to senior person just because of 1 seconds, 1 minute sweetness. Stay away from crime. And before e go come out, e don dey near 80. Wetin e wan come achieve for life that time? Una wey dey put hand for wetin hot, you dey feel say no level. Every day for thief, but one day for the judgment. And you wey go see person something, you no go like remove eye. And na wetin dey lead to crime, na im be that one. Wetin I talk again? Stay away from crime. Crime no dey produce good fruit. E get why. Secondly, e dey shame who dey do bad thing and e go dey affect e family. If you no wan bring yeye come give your family, comot your body for wetin no good. E get why. Abeg, brothers and sisters, if you dey see this account for the first time, wetin you dey do now? Help me follow am for more update. Make you share, make you comment. You fit still review the page. E get why. Make we jolly together. At the end, if light enter darkness, una know say everywhere go bright. Respect to the house. And don't forget to leave your opinion and wetin you think concerning this video. Whether e good make person dey put hand for wetin no good, or make we stay clear, comot for bad thing. Abeg, share your experience with us. Or maybe you don first experience wetin no good, you come still see this update. Share your experience with us. Peace and love.